Yesu ashimwe bene data, ndabaramutsa mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amazina yanje ni Delphine Ndayikeza, ndi umumama, ndubatse mfise abana 5. Tugiye kuganira ku ijambo rivuga ku bushobozi bw'ijambo. Intego y'ikiganiro cacu ivuga ku bushobozi bw'ijambo. Mu kuganira rero kuri iyi ntego yacu turaja guhagarara canke turaja kwifashisha amajambo yanditse muri Bibiliya. Ubwa mbere turasoma muri Yohana igice ca 21 kuva ku murongo wa mbere gushika ku murongo wa 6. Hanyuma twongere dusome amajambo ari muri Yohana igice ca mbere kuva ku murongo wa mbere gushika ku murongo wa 3. Ndasubiramwo Yohana igice ca 21 umurongo wa mbere gushika ku murongo wa 6. Yohana igice ca mbere umurongo wa mbere gushika ku murongo wa 3. Nibaza ko abo turiko turakwirikirana amajambo nababwiye gusoma mwayumvise, ariko ndagiye kandi kuyasubiramwo kugira ngo twese tugendere ku murongo umwe. Yohana igice ca 21 umurongo wa mbere gushika ku murongo wa 6. No muri Yohana igice ca mbere umurongo wa mbere gushika ku murongo wa 3. Reka aya majambo ndayasome. Yohana 21 guhera ku murongo wa mbere, umutwe w'amajambo uvuga ngo Yesu yiyerekanira ku kiyaga c'i Tiberiya. Hanyuma y'ivyo Yesu yiyereka abigishwa ukundi gusha ari ku kiyaga c'i Tiberiya, kandi uburyo yiyerekanye n'ubu: Simoni Petero na Toma ari we Hasa bari kumwe na Natanayeli w'i Kana i Galilaya na bene Zebedayo n'abandi bigishwa 2. Simoni Petero arababwira ati ndagiye kuroba. Nabo bati natwe turajana nawe. Barikora batambukira mu bwato. Muri iryo joro ntibagira ico bafata. Umutwenzi ugitambika, Yesu ahagarara ku musenyi, ariko abigishwa ntibamenya ko ari Yesu. Nuko Yesu arababaza ati bana, hari ico burya mufise? Batoya. Arababwira ati nimuterere urusenga iburyo bw'ubwato muraronka. Nuko baraterera, ntibaba bakibasha kurukwega kuko ifi zari isinzi. Yesu ashimwe. Dusome kandi igice ca mbere murongo wa mbere gushika ku wa 3. Umutwe w'amajambo uvuga uko jambo yihinduye umuntu ni Yesu Kristo. Ubwa mbere na mbere jambo yariho, kandi jambo yahoranye n'Imana, kandi uwo jambo yari Imana. Uwo yahoranye n'Imana ubwa mbere na mbere. Vyose vyaremwe nawe, mu vyaremwe vyose nta kintu na kimwe kitaremwe nawe. Nuko turagarukira kuri uyu murongo wa 3. Murakoze. Rero navuze ko intego y'iki kiganiro cacu ari ubushobozi bw'ijambo. Rero iyi nyigisho yacu turaja kuyiraba mu mice 3. Ubwa mbere turaraba ubushobozi bw'ijambo buva kuwurivuze. Ubushobozi bw'ijambo buva kuwurivuze. Ijambo rigira kabiri canke ingingo igira kabiri, ubushobozi bw'ijambo buhagaze ku kumvira kuri bwiwe. Ingingo ya 3, ijambo rirarema. Rero duhereye kuri iyi ngingo yacu ya mbere, twavuze ku bushobozi bw'ijambo buva kuwurivuze. Turavye amajambo twasomeye hamwe yo muri Yohana igice ca 21, turabona ingene Yesu amaze gupfa, umenga intumwa zari zataye icizere, zitazi kazoza, zitabona inyuma y'ivyo. Kumbure nivyo nibaza nanje nk'umuntu nkishira mu kibanza cabo. Bari bararetse ivyabo, bari bararetse ivyo bariko barakora,
barabihagarika bakurikira Yesu. None bashitse ahantu uwo bakwirikiye abakuwemo, uwo bakwirikiye yapfuye, none kazoza kabo bizogenda gute? Ivyo yagiye ababarira kumbure hari ibyo batasobanukiwe canke ntibabone mbere n'inzira zavyo. Rero umenga baciye bifatira ingingo yo gusubira mu buzima busanzwe bahozemwo. Ndetse erega Petero we yaciye afata ingingo yo gusubira kuroba, amaze kubibarira bagenzi we, abandi nabo bavuga ati erega turajana, natwe ntaco turiko turakora. Bihitiramwo gukwirikira ugiye kuroba, nabo baja kuroba kuko ntibabona ikindi co gukora. Hanyuma rero ngo baragenda, ngo bararoba ijoro ryose, nta kintu baronse. Ijoro ni rirerire, wiyumvire rero umuntu amaze iryo joro ryose ariko aragerageza aroba n'inguvu n'iki, akaja abona umutwenzi uratambitse, akaja abona izuba rirarashe, ata kintu arashobora kuronka. Ntivyari vyoroshe. Kuriyumvira ukagerageza kwiha igicapo c'ukuntu bari bameze, bamerewe, bari bashonje, bari barushe, bari bababaye, ndetse ariko bari aho nyene bameze uko nyene, niho rero Yesu ngo yaciye aseruka, bakaja bamubona ahagaze ku musenyi. Ariko ga ngo ntibamenye ko ari Yesu. Aho nyene baburaniwe, Yesu aca araseruka. Amaze guseruka rero niho yababaza ati, mbega mwaronse ico kurya? Hari n'akajambo yakoresheje turaza kukagarukako, yavuze ngo bana. Ngira ngo iyo bariko baragerageza mu mafilime tuja tubona, ariko murazi ko amafilime n'ibigereranyo batwereka intumwa vyari bigabo bikuze vy'ubwanwa, ariko we Yesu we arababarira ngo bana, mwaronse ico kurya batoya? Araheza arababwira ati, subira muterere urusenga iburyo. Ahantu rero hari ibanga rikomeye. Mu bisanzwe hari mu gitondo, hama izuba rimaze kurasa, ntikiba ari igihe co kuroba, nticari igihe co kuroba. Kandi aho yababwiye ngo baterere urusenga, bari baraye bararoba bagerageza, ntaco bari bahatoye. Kandi ikindi naco, erega uwo muntu yababariye ngo baterere urusenga ntibamumenye. Ivyo ni ibintu bitari bisanzwe. Ariko rero iciza, bamaze gukora ico babwiwe, babonye igitangaza. Nta kidasanzwe bakoze, ahubwo kubera ijambo ari Yesu yari arivuze, kandi ibintu vyose arabitegeka we bikemera. Ifi zaciye ziza ziriruka mu rusenga, ngo baciye barabikoze, bumvira ijambo babwiwe, iryo jambo ribaremera igitangaza. Iryo jambo baribonamo igitangaza kidasanzwe, kuko ngo ntibashoboye guterura urusenga ngo kuko ifi zabaye nyinshi cane. Rero no mu buzima busanzwe, ijambo rivuzwe n'ufise ubutware canke ubushobozi, naryo rigira ubutware, kandi uwuryumvise wese araheza akariha agaciro. Hariho imvugo abantu bavuga canke ndetse n'umugani ngo ijambo ry'umukuru ngo rimeze nk'itegeko. Rero ndifuza uyu munsi ko ijambo rya Yesu rigira ubutware, rikagira ikintu rikuremeye, rikagira ikintu rikoze, rikagira ikintu rihinduye muri situasiyo umwe wese arimwo. Umwe wese afise situasiyo arimwo, afise uko amerewe. Ndifuza ko ijambo rya Yesu rigira ico rihinduye, rigira ico igitangaza rikora mu bugingo bwawe, mu mubiri wawe, mu buzima bwawe bwa misi yose. Kandi birashoboka. Ingingo ya kabiri twavuze ni ubushobozi bw'ijambo buhagaze ku kumvira kuri bwiwe. Rero wumvise ijambo ukumvira,
iryo jambo niho riheza rikagira ico rikoze. Ijambo ubwaryo twamaze kubona ko bitewe n'uwurivuze hari uburemerezi rigira, hari ico rishobora gukora ndetse rigahinduka nk'itegeko nk'uko twabivuze. Rero nawe uryumvise hari ico ukwiye gukora. Ukwiye gukora iki? Turavye tugarutse kuri ya majambo twasoma, erega Petero nabo bari kumwe iyo batumvira ntaco bari kuronka, ariko uko babwiwe uko babikora barumviye, baterera urusenga, babona igitangaza. Ijambo rero naho ryoba ryiza canke rikaba n'itegeko, uwuribwiwe atumviye ngo agire ico akora, vyose vyoba ubusa. N'ubwo bushobozi bw'iryo jambo ntibwoheza ngo bugaragare. Bivuga ngo turafise uruhara rwacu kugira ngo ivyo twigishwa bigire ikimazi, ndetse kugira ubushobozi bw'ijambo bugaragare. Naho batamenye Yesu mu ntango, bamaze kumva ababwiye ngo bana, kumbure bibajije bati uko biri kose uyu muntu araturuta, ni inararibonye mu kuroba, baca bugufi barumvira, bituma babona igitangaza. No kugira inama rero, nawe uyu munsi wumvire ijambo ry'Imana, ukora ico rikubwiye, hanyuma nawe urabona igitangaza. Hari n'ubundi burorero bwinshi tubona mu ijambo ry'Imana, aho Yesu yagiye abwira abantu ico bakora, uwumviye agakora yabonye igitangaza. Rero natwe no munsi Imana idushoboze kumva no kumvira. Rero ingingo yacu ya gatatu, ijambo rirarema. Turavye mu Itanguriro igice ca mbere, ibintu vyose vyaremwe n'ijambo, ndetse n'aya majambo twasoma muri Yohana nico atubwira mu isezerano risha. Twamaze gusoma muri Yohana igice ca mbere ko ijambo yahoranye n'Imana kandi vyose vyaremwe nawe, jambo nawe ni Yesu. Muri make ijambo rirarema. Uhereye kera ijambo ryararemye kandi n'ubu riracarema. Nawe ndakwifurije ngo rigire ico rikuremeye. Kumbure rero umaze igihe kirekire ugerageza uburyo bwose wigwanirira, kumbure harabaye kutamenya ko Yesu akwiye kuba ari we afata ikibanza ca mbere mu bugingo bwawe no mu vyawe, akaba ari we abitegeka. N'akaryo keza kuri wewe ko dusengana, ukakira Yesu ukamwemerera akaba umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, hanyuma ibintu akabitegeka. Abandi bantu tuja gusengana nabo n'abantu bemereye Yesu kwaba umwami n'umukiza, ariko bagifise akanyarigabo ko kwigwanira umenga hari ico bashoboye. Ariko ndashaka namwe mwongere mumwemerere, mumuhe ijambo, agira ico avuze, agira ico ategeka mu vyawe, nawe urabona igitangaza cawe. Nuko rero turaheza dusengere hamwe. Ubwa mbere dusengera abakira Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo, kugira ngo afate ijambo rya mbere ategeke. Kandi duheze dusengere n'abasanzwe baramwakiriye nk'umwami n'umukiza, ariko bari bagifise ako kantu ko kwigeragereza, kwigwanira. Namwe mumwemerere ategeke, afate ijambo muri musubize, ategeke, hanyuma namwe murabona igitangaza mu buzima bwanyu. Nuko murakoze. Yesu aduhana umugisha.